Eesti Eso. Tervist, head Eesti Eso kuulajad, alustab järjekordne episood. Täna on mul külas vist praeguse hetke Eesti kuulsaim nõid, Merili Timmer. Tervist, Merili! Tere! Et sa võitsid siis just meie selgeltnägijate tuleproovi. Ja nüüd istud siin Eesti Esos. Ja nii äge tunne on lihtsalt selles suhtes, et ma olen su podcaste nii kaua nagu kuulanud ja need nii meeldivad mulle. Ja suhtes, et issand, kui lahe oleks, kui mind ka kutsutakse ühel päeval siia. Nii, ja täna ma olen siin. Tahaks alustada võibolla sinu lapsepõlvest, et sa oled öelnud, et sa oled juba põlvkondade viisi nagu seda nii-öelda seda asja teinud, mida on siis teinud sinu ema, tema ema ja nii edasi, eks ju. Et millal sa endal avastasid midagi siis üleloomulikku või mingid võimed või tunnetuse või kuidas sa nimetad selle kohta? Tead, ma arvan, et nagu selline arusaam, et need on midagi, mida teistel ei ole, tekis äkki sõike, noh, ma arvan, et see oli puberteed iga, jah. Puberteediga oli see, kus mul nagu tekis aru saam sellest. Esimesed sellised kogemused, kus ma nagu kogesin midagi siis teissugust, olid nagu 6-aastaselt, et siis ma nagu nägin esimest korda lahkunud hinge. Ma ei saanud mitte midagi aru, mis asi see on või mis siin toimub. Noh, hiljem olid need nagu õudusjutud, on ju kõik kummituslood keskus, mida on nagu, noh, siis tajunud, tunnud, kogenud. Ja siis mingi hetk teistel said need jutud nagu otsa, aga minu omad ei saanudki otsa. Et minu omad kestavad siia maani. Keegi räägib su peas siis kogu aeg. Ei, mul on lihtsalt see, et minul on neid õudusjutte veel edasi rääkida. Kui teistel nagu ära lõppesid nagu mingist vanusest, siis minul mitte. No ja kui üks hästi tuntud film on, või mäleta, mis see on, aga kus ütleb üks väike poiss, et I see dead people. Et ma kujutan ette 6-aastaselt näha surnud hinge. No, kuidas see välja nägi või... Hästi musta varjuna lihtsalt, et neid näebki erinevat moodi. See kord ma nägin ma täna olen nagu mõelnud selle peale päris palju, et kas see oli täiskasvanud inimene või oli see laps, keda ma nägin, sest et nagu keha ehituselt ma julgeks täna öelda, et see oli pigem nagu laps, aga natuke samas jällegi suurem, et ta oli lihtsalt musta koguna, et nägu ega midagi ma ei näinud, et tänaseks ma olen oma nägemist nii palju siis nagu treeninud, et näha võimalikult täpselt ja üritada ära rääkida nagu võimalikult palju detaile, mida ma näen. Uvitav, kes see oli või sa ei oska arvata? Ma ei oska arvata. Lihtsalt ilmus, kus või kuidas sa nägid? Öösel. Lihtsalt ilmus muuksala ja ta oli seal päris pikalt. Ma julgeks arvata, et äkki tund. Kas see siis vaim lihtsalt nagu ilmus või ta proovis midagi kommunikeerida? Ei, ta lihtsalt ilmus, oli, vaatas ja siis kadus ära. Ma olen üritanud seda seostada, et kas see võis olla äkki sama aeg, kui mu vanaema lahkus. Aga võt, täna ma ei mäleta enam, kas see oli nagu samal ajal või ei olnud samal ajal. See võis olla jumal täpkes, ma ei tea, naabrimuid, kes ära surine. No selles mõttes, et kui sinuga selline asi juhtub, siis ilmselt sa oled, noh, ütleme, inimesed, kellel on selline tunnetus, siis selles mõttes sa oled heas olukorras, et võibolla on ju sinu ema oskab nagu sulle selgitada, et mis värk on, et mis toimub, on ju. No, eks tema jaoks oli see suurem šokk vist kui minu jaoks, et, et kui ma juba 6-aastaselt sellist asja räägin. Aga tihti peal ongi, lapsed ju nii mingi vanuseni nad näevad, nad tajuvad väga hästi ja siis on edasi lihtsalt see, et kellel kaob see ära ja ongi läinud ja siis on need, kellel nagu tekib see mingi aeg tagasi just kui. Et ma arvan, et noh, mul oli ikkagi päris pikalt suhteliselt selline vaikus, et puberteedi eas hakkas uuesti pihta, kus ma haksin ikkagi väga tugevalt nagu tajuma. Sõike ma arvan, et äkki ma olin siis 15-16, kus nagu toimus sõike päris korralik avanemine. No selle peale ma olen isegi palju mõelnud, et tihti peale räägitakse, et väiksed lapsed kuidagi räägivad enda mingitest eelnevatest eludest ja asjadest, aga loomulikult, et kui suureks kasvad on ja siis
siis see lõpeb ära, no pluss siis sa saad võibolla aru, et nagu imelik on rääkida sellist juttu, et just. Teised hakkavad sind hukka mõistma, eks ju. Mm-hmm. Ma arvan, et see ongi olnud nagu üks põhiasju, et nagu tükka aega on see tegelikult suhteliselt nagu selline tabu olnud, et rääkida sellest, et peetaks hulluks või mis iganes, et noh, jumala eest, mul on kuidagi üks kõik sellest. Mm-hmm. Et aga laste puhul tõepoolest nad ju mäletavad päris pikalt oma eelmist elu, mis on huvitav, et ma oma venna puhul olen nagu täheldanud, et tema rääkis väga pikalt, täna ei mäletatud sellest mitte midagi. Huvitav, kas lapsed on siis kuidagi, ma ei tea... Lapsed on väga avatud või? Ja, et tunnetuslikult või kuidas seda öelda? Nad on väga avatud, et neil ei ole seda aru saama veel sellest, et mis on õige, mis on vale, mis moodi peavad asjad olema. Ja, et ma arvan, et kui inimesed üleüldiselt oleksid avatumad, siis nad näeksidki võibolla, tajuksid rohkem. Kas usud, et igal inimesel on põhimõtteliselt võimalik selline tunnetuslik taju või nagu selline nii-öelda mingid võimed, kas igal inimesel on võimalik neid välja arendada? Ma usun, et tajumist kui sellist kindlasti, et see on ju keskkond meie ümber, mida me tajume, on ju, et tajuda mingit eset ka kuskil karbis. Ma arvan, et see on vägagi nagu õpitav just, kui selgelt nägemine on asi, mida ma ei usu, et on õpitav. Aga tajumine, jumale, see on ju sama nagu ka pendliga töötamised ja kõik asjad on ju, et noh, kaardilugemine ja selgelt nägemine, noh, see läheb juba eraldi klassi, aga penda, iga üks võib ju pendli võtta ja ongi oma sisetundega ja tajuga paned selle nagu nii-öelda tööle. Et tajumine on tõesti asi, mida ma usun, et saab õppida. Mm-hmm. Seda ma olen paljudelt saatekülalistelt ka küsinud, et noh, sina oled just kui nii-öelda selle vanakooli mõtteviisil, et nõidus või selline need võimed kanduvad üle verega niimoodi põlvkonnast põlvkonda ja siis ma olen küsinud hästi palju, et kas see on nagu verega tuleb üle või see on õpitav? Verega. Nägemine kui selline verega. Aga mida sa täpsemalt mõtled, et üks asi on tajumine ja teine asi on selgelt nägemine, et mis vahe neil on? Vahe on selles, et tajumine ongi tegelikult ju noh, energiaga ja kätega ja kuidas sa nagu kussa midagi enda ümber üleüldse nagu tajud, noh, see on ju tegelikult, seda saab ju väga palju treenida igasugust nende värviliste kaardikestega, millega ma ise treenisin ennast väga palju. Isse ma mõtlen kohe näiteks meditatsiooniga. Jällegi, mida sa tajud enda ümber, kuidas keskkond su ümber on, selgelt nägemine kui selline, et nagu ma loen neid kaarte, ma näen, ma saan aru, mis ette tuleb, mis mingi olukord toob, ma näen juba läbi ära selle või kuhu mingi asi välja viib. Või tead isegi, ma ütlen, eks see nagu lahkunute nägemine või see, et sa saad nagu mingit laadi nagu suhelda, on ju, et see on samamoodi, ta ikkagi pigem läheb sinna selgelt nägemise alla. Et sinna ma nii jõuda treeningutega, võt ma ei teagi, sest et ma ei ole kunagi nagu näinud keidagi, kes oleks nagu niimoodi proovinud, et tal ei ole mitte kuskilt, mitte keegi varem millegi sellisega nagu tegelenud. Ma ei ole nagu näinud sellist asja. Et pigem on ikkagi see, et kui tegeled, siis keegi on eelnevalt juba tegelenud. Mm-hmm. Aga noh, Eesti rahvas on ju täiesti nõia rahvas selles suhtes. Nojah, et me oleme sellist maa ja kuradi usku põhimõtteliselt, et see on kuidagi sellega seotud. Aga ma olen ka mõelnud, et kunagi ma vaatasin ühte vene selgeltnägijate tuleproovi saadet ja seal oli mingisugune šamaan, kes rääkis just seda juttu, et kõigil on see võimalik sellised võimed endale arendada ja tema vist oli käinud kuskil aastaid, ma ei tea, kas Indias või Hiinas seda nii-öelda välja arendamas siis. Ja seal ju nad õpivadki kõike seda tajuma ja tegelema sellega niivisi. Et mulle tundubki, et ütleme, kui sa, no, kui mina läheks praegu ja 10 aastat mediteeriks kuskil koopas, et kindlasti minu tunnetus ja asi võibolla muutuks, no, nii tundlikuks, et sa saadki, ma ei tea, tunned inimeste energiaid ja asju. Ja, kindlasti, võt selle meditatsiooniga on, jah, võt sellega on niivisi, et ma soovitan seda alati teha inimestel nagu, kui ise praktiseerida, siis hästi nagu lühidat aega. Et päevas 10-20 minutit, et tegelikult kauem ei ole vaja, sest et mida nagu sügavamal on minna ja pikemalt teha, siis tegelikult peaks olema ikkagi kõrval inimene, kes on seda nagu pikalt õppinud ja tal on teadmised, kuidas siin aidata, kui asi läheb nagu halvaks, sest et meditatsiooniga võib, noh, neid juhtumeid on ja on ka Eestis, kus nagu on lõpetatud kliinikus.
et see on hästi tõsine asi selle kohta . Et lähed hulluks põhimõtteliselt ? jah . Et see ei ole enam nägemine , see on konkreetselt noh , et hulluks jah . nojah , see on muidugi hirmutav , aga samas kõik natuke nagu tahaks endale selliseid võimeid või see tundub nagu äge , on ju . loomulikult , aga no ma ütlen , nii minu kui ka Keidu juures tegelikult käivad inimesed , kes soovivad kas siis justkui nagu mingit juhendamist , kuidas nagu edasi , et nad on ise natukene seal pusinud ja proovinud ja et kuidas nagu edasi . et me just töötame välja ühtesid väga toredaid kaarte , millega samamoodi ammu tajusin nagu treenida . Need kaardid on siis sellised , et noh , sa saadki umbes nagu harjutada , et kas sa näed seda kaarti või ? Just mm-hmm. et need on siuksed toredad kaardid , ma ise treenisin nendega terve saateperioodi ja värvipõhised , noh , sa pead ära , kas sa siis tajud või näed . sa pead nägema , mis värv seal on siis põhimõtteliselt . just mm-hmm. et ma proovisin erinevat moodi , samamoodi , et üks asi on see tajumine ehk siis ka katsumine , puudutamine on ju , ja teistpidi jälle siis nägemisega seda , et ma lähen ajas tagasi ja vaatan , mis värvi Keit näiteks laua peale pani mulle . aga kuidas noh , praegu kui sa seda ütled , siis mulle tundub see täiesti müstiline asi , et kuidas sa saad minna ajas tagasi ja vaadata , et kuidas see nagu , kuidas see info sinuni jõuab pildina. Või pildina lihtsalt ja, tekib nagu võtame nagu vanad need videokassetid , vaata mm-hmm. kui sa kerisid , siis samamoodi teinekord see pilt ongi selline , et sa näedki ainult seda kerimisprotsessi , et sealt hästi kiiresti vaata pilt jooksis mm-hmm. ja sa näedki seda protsessi . Samamoodi kui ma näiteks , ma hakkasin seda analüüsima ise siis , kui ma kodus lasin ära peita oma rahakotti meil metsa ja et kuidas ma nagu leian selle ülesse . suure metsa peale terve noh , minu rahakott kuskil seal on ju . Ja metsa , enne kui ma sisenesin , siis ma hakkasin ajas tagasi minema niipidi , et kust ta välja tuli mm. . ja läksin terve selle raja niiviisi nagu järgi . ja leidsid üles ? Leidsin üles mm. . aga kui sa näiteks hakkad , siis ma ei tea , kas enda rahakotti otsima või mingit sellist siis ülesannet tegema või mingi inimesega töötama , et kas sa pead mingisuguse nagu , ma ei tea , rituaali või protsessi tegema , et üldse seda alustada ? ma valmistan ette ennast , et kui on sellised suuremad ülesanded , noh , saate ülesannete puhul , kõigi puhul oli kerge selline meditatsioon ja olid ka need kaardikesed siis , ja siis sa pidevalt , noh , kui sa ka mediteerid , kõigepealt pea tühjaks , on ju , ja siis hakkad tegelema sellega , et üritad siis ajas tagasi minna ja aru saada , et mis seal on juhtunud , mida mult täna tahetakse , mis sündmus , millised inimesed elus surnud , mis seal kõik nagu ees ootab . et see oli jah , ma just mäletan , meil oli Laugna ülesanne , oli väga-väga lahe , kus me Keiduga valmistusime ette äkki keskel 7-8 tundi . aga noh , tulemus oli suurepärane , kolme kortermaja peale leida üles üks korter , kus mõrv toimus . aga mis te selle pika aja jooksul tegite siis ? mediteerisime . Päris palju mediteerisime , siis üritasime tajuda , ette näha , kaartidega vaadata , kaardikestega , nende värvilistega siis nagu treenisime veel nägemist vahepeal ja siis oligi see , et kus mõlemad paned silmad kinni ja üritavad ära näha , mis seal on toimunud . ja siis panime juba kokku nagu seda infot , maad katsusime , sest et väga palju infot ju tegelikult talletub maha üldse . et seda , sealt ma sain kätte , et auto tuli maja ette , mis ära viis , on ju , inimese , mis auto , kõik asjad nagu tulid välja selles suhtes  korralik mm-hmm. . Kui üldse inimestega rääkida sellisest nii-öelda vaimu voodumaailmast ja siis teaduslikust maailmast , siis tihtipeale mulle tundub , et inimesed ei võta seda tõsiselt , kuna see ei tööta sajaprotsendiliselt , et ütleme noh , kui võtta see näide , et ma proovin ära arvata värvikaarti , eks ju , et võib-olla tõesti ma näiteks 4 korral 5 arvan õige värvi , aga siis ma eksin . et kuidas selle eksimisega on , et paljud siis räägivad , et oh , mul olid mingid segajad , asjad , möllud , et tegelikult see on ju inimlik faktor , on eksimine , et sa lihtsalt , ma ei tea , kas sa siis näed valesti või mis siis nagu juhtub , kui ei tule infot või ? vot , kõigepealt on seal enesedistsipliin , et mitte midagi ei saa mind segada , kui ma seda ei luba . see , et noh , sa pead ülesannet nagu tegema , on ju , mul on seal ümberringi kaamerad , ma lülitan välja ennast , need ei sega mind . sellepärast , et ma käsin endal teha tööd praegu . seega muu ei saa mind segada . see on nagu üks asi . inimlik faktor , no vot nende kaardikestega , on ju , kui sul on pakis 30 kaarti ,
ma treenin ennast tavaliselt niiviisi, et pool tundi järjest, kuni see nägemine on mul lõpuks nagu nii selge, et mul ei tule valest vastuseid. Mm-hmm. Et eks ikka esimese korraga on, noh, sa hakkad ennast käima tõmbama, nagu soojendus. Et, ja siis, kui sul on see eeltöö tehtud, siis alles lähed sa päris asja tegema. Et põhimõtteliselt sa ütled, et on võimalik kuidagi nii selgelt näha, et sa noh, näed selliseid asju, mida siis meie ei näe ja 100%-liselt on ju. Muidugi. Mm-hmm. Aga see nõuabki nagu tohutud sukast treeningut, ennast disipliini, kõik, mis seal juures olid, vitamiinid, kogu see rutiin, kõik, mis pidi paigas olema, et see ei olnud nagu nii sama lähen teen lihtsalt puusalt. See taga oli meeletu trenn meil. Mm-hmm. Aga tulles nüüd tagasi sinu võimete algusaja juurde, et, mm-hmm. et kuidas sa siis, ütleme, kuuaastaselt nägid surnud hinge mm-hmm. ja siis teismeas hakkasid uuesti tagasi tulema, et kuidas see teismeas sul väljendus või kuidas sa sellega tegelesid? Vaata, mida rohkem sa midagi näpid, seda rohkem hakkab sulle eluga tulema. Ma avastasin siis tarokaardid. Hakkasin neid uurima, proovima. Mida rohkem ma nendega tegelesin, seda rohkem hakkasin ma nägema, ma sain aru, et ma oskan neid lugeda. Et mul ei ole vaja selleks nagu raamatuid, et vaadata, mida seal, mis asjad tähendavad. Loomulikult ma viisin ennast kurssi, et ma oleksin teadlik, millega ma töötan üleüldse. Aga et need tähendused ja kõik, et see ei ole üldse oluline, mis seal raamatus kirjas on. Oluline on see, kuidas sa seda infoselt välja loed ja kui täppis see info on. Et mul on tavaliselt, kui ma ostan kaardipakki, siis esimese asjana ma viskan raamatu prügikasti. Et kui see raamat hakkab lihtsalt segama, see, need ei käi kokku. Et see raamat on nii palju oluline, et sul on lihtsalt nagu põhi teada. Ja siis ma hakkasin vaikselt tegelema sellega, proovisin ennustada, proovisin nagu vaadata mingeid mineviku asju nagu tagasi. Vaikselt tõmbasin selle nii-öelda käima ja siis ta muidugi läks ka käima. Mulle pall hakkas veerema, et mida rohkem sa tegeled, seda rohkem see uks hakkab just kui nagu avanema sinu jaoks. Et sulle no, veel rohkem anda mingid asju, on ju, et sa liigud edasi, siis hakkab aina rohkem ja rohkem nägema neid asju. Ja siis oli, ma arvan, et nüüd äkki 2 aastat tagasi või 1,5 aastat tagasi, kus siis käis viimane pauk ära, kus ma sain aru, et okei, ma pean hakkama inimestega tegelema, ma pean hakkama nagu kõigega tegelema, et kus ma nagu, no, kohe päris tõsiselt hakkasin nagu nägema. Et ja tekkis mingi füüsiline kontakt ja see oli ikka päris huvitav. Huvitavalt lood hakkasid nagu juhtuma. Ja siis ma otsustasin, et ma hakkan tegelema inimestega ja hakkan selle kõigega nagu siis kohe tõsimeeli nagu igapäevaselt. Et enne mul oli natukene nagu hirm, et kuidas ma võtan võõrad inimesed ja ma ei tea, kuidas see kõik imelik tundus kõik täna on see minu jaoks nagu selline loomulik ja normaalne, et ma läksin juurde veel õppima psühhoteraapiat konstellööriks. Et osad probleemid lihtsalt ei ole kõik ole nii maagilised, et pigem on seal lihtsalt nagu alateadusega vaja tööd teha. Mm-hmm. Teistmoodi, siis ma mõtlesin, ma täidan ka selle koha ära endal. Ma mõtlengi, et kui sa räägid just selle tarokaartide raamatu koha pealt, et nagu mida, mis kaart tähendab, eks ju, et noh, tarokaartidel on sellist infot, noh, kui mina näiteks võtaks selle pakki, ma näen neid erinevaid pilte, Ja ma võin, noh, selle pildi põhjal ma võin ka seal, kui seal on mingi mõõgaga mees, ma kuidagi eeldan, et see tähendab mingi tugevust, kui seal on, ma ei tea, mingi murdunud puu, siis see tähendab mingisugust, on ju, midagi negatiivset või midagi sellist, et ma mõtlengi, et kui palju nagu selline loogika või selline info, mis ei ole siis kuidagi üleloomulik, et kuidas sa nagu selle info välja jätad, et see kindlasti ju mõjutab sind ja noh, näiteks sellistel ülesannetel ka, et sa ju võibolla tahad öelda mingi asjaga, siis sa hakkad loogiliselt mõtlema, et ma ei tea, et kas see saab olla see korter või kas nad tõesti, ma ei tea, ronisid nii kaugel, et seda asja ära peita või... Mm-hmm. Võt loogikaga on jah see, et mingitel hetkedel ta on nagu väga vajalik ja hädavajalik ja mingitel hetkedel tuleb ta välja lülitada, et esmajoones kõigepealt ma lülitan ta välja ja vaatan ära, mis ma näen, kui ma hakkan kahtlema, et mis, et kas üldse, kuidas või, kas on nagu kuidagi loogiline, siis ma toon loogika sisse, et noh, mingid asjad nagu ei klapi oma vahel, et kui ma hakkan, noh, kui ma näen, ütleme sellel sama laugne ülesandega, et laipa nagu korterist ära viia, on ju, siis teda ei saadunud keegi nii sama lihtsalt lohistada sealt minema, sest siis oleks olnud nagu veri järgi ju. Mm-hmm. Et noh, sa hakkad nagu neid asju nagu vaatama, et mis see loogiline variant on, et kuidas või mis moodi on ju. Et üks asja on see nägemine seal läha, aga ta peab ka kuidagi nagu klappima.
Segad kokku kõik. Ja ma vaatasin eile seda finaalsaadet, kus sa siis võitsid, siis ma hakkasin ka mõtlema, et kui palju selline loogika nagu vahepeal just hakkab segama, et noh, näiteks, et arva ära, kas kardina taga on mees või naine on ju. Ja siis ma mõtlesin, noh, et kui mina mulle pandaks ette, et arva nüüd ära, siis mu umbes võibolla esimene mõte oleks see, et noh, et suurema tõenäosusega tuleb siia saatesse tagasi naine. Mm-hmm. Et võibolla mehed, noh, on mingi siuke stereotüüpne võibolla asi, et mehed ei ole selle teemaga nii seotud ja midagi taolist. Nii segane seal, et mees on lõpuni aru, mida meilt tahetakse. Karvis oli üks ese, mis nagu selle inimesega väga kokku ei käinud nagu üldse. Ja siis sirvi taga oli inimene ja see ajas nii segadusse, et seal ei tulnudki nagu väga suurt asja sellest lihtsalt, et need, see sirmi asi ei ole minu lemmik. Mm-hmm. Aga üldse näiteks, noh, võtame, ma ei tea, et kas sulle pannakse ette pilt või siis keegi inimene seisab taga või siis... Et pilt on hästi lihtne. Aga kuidas sa tajud näiteks, et kas tegemist on mehe või naisega? Kuidas sa eristad? Sa mõtled nüüd, et sirmi taga? No, kas sirmi taga või kui sa pead ära arvama näiteks inimese, et kas ta on mees või naine ja sa ei näe? Okei. Üks asi on tajumine, mis mulle ette tuleb. Teine asi on see, et mis kaardid näitavad. Kaardid näitavad ju ära, kas on naine või mees. Ja on siis nagu taro pakis on sellised meeste ja naiste kaardid põhimõtteliselt? Ja ikka on selles suhtes, et mingid asjad on naiselikud ja kui sealt hakkad need naiselikud asjad välja tulema, siis peab ka ikkagi kontrollima seda infot selles suhtes, et teine kord võib olla mees väga naiselik või naine väga mehelik on ju, või et mingid iseloomujooned sellised või mis iganes, et sealt peab seda infot nagu kontrollima, et mille kohta see ka tuleb. Et aga ümbrikuga, ma ei tea, mis värk sellega on, et ümbrikuga pildiga on kuidagi lihtne, kui inimene on seal sirmi taga, siis on kuidagi nagu keeruline. Elava inimesega võib-olla on ka see, et kui ta on seal sirmi taga, et ta põhimõtteliselt paneb ennast nii lukku, et ei lase ennast lugeda, siis on ka keeruline vaata. Et noh, see on võimalik, on ju, et sa kunagi ei tea, et võib-olla ta tahab näiteks keegi teine võidaks, on ju. Et noh, see on ka variant. Et see, sellega aga pildi puhul, noh, ta ju ei saa ennast lukku panna, siis sa näed ära. Lihtsamini. Kas sul on võimalik ka inimeste mõtteid lugeda? Me ei ole siukest asja nagu, ma ei ole kunagi nagu mõelnud selle peale, et ma arvan, et mitte. Mm-hmm. See tundub mulle ka selline asi, et kus võibolla, noh, muidugi iga inimene saab ju tegelikult aru, kas ma ei tea, kas keegi on pahastujus või heastujus või midagi sellist on ju, aga et tihti nagu mõeldakse, et sina oled ju selgelt nägi, ütle siis, mida ma mõtlen või mis numbrile ma mõtlen või midagi taolist. Seda me oleme ka proovinud Keiduga treenida, et mis numbrile mõtlen ja mõtled ja siis hakkame ütlema nagu ühtisele. Me nii oleme hakkanud mõtlema, et hakkaks treenima seda, et prooviks. Sest, noh, kunagi ole vaja läinud siukest asja, et noh, sa ei saa nagu kõiges suurepärane olla, et sa pead ikkagi treenima hakkama neid asju. Et kuna neid asju pole kunagi vaja olnud, siis pole ka treenin neid. No ja see seostub ka selliste nende mentalistide nagu trikkidega, et mentalist ei kasuta, noh, ta ütleb, et ta ei kasuta mitte midagi üleloomulikku, mm-hmm. aga samas tema just teeb neid trikke, et ma arvan ära, mis numbrile sa mõtled ja nii edasi. Ja noh, tema just kui loeb ainult siis selle maailma põhjal, mida me näeme, ehk siis ainult nagu, noh, ma ei tea, mis on tüüpiline number, inimene mõtleb tavaliselt, number 7 ilmselt. Jah, just ja. Aga räägime nüüd sellest, et kuidas see nagu sinu igapäeva mõjutab, et kuidas sul, noh, sa ütlesid, et ülesannet ja sellise asja jaoks sa pead on ju tegema teatud ettevalmistuse, kui sa hakkad nagu midagi lahendama. Aga kui sa lihtsalt igapäevaselt enda elu elad, et kas sul, noh, näiteks praegu said minuga kokku, kas hakkab kohe mingisugust infot tulema või nagu kas sa saad selle välja lülitada, sisse lülitada? Ma lülitan välja selle alati, et kui ma töö lõpetan, siis suks läheb kinni. Et ma ei taha, ja see on minu enda valik, et ma ei sobra teiste inimeste elus, sest ma leian, et see ei ole eetiline minust. Et ma arvan, ma ei oleks väga meeldiv inimene niivisi, kui ma nagu lähen ja sobran teise inimese peas ja võtan sealt muudku nagu asju välja niisama, et kui seda ei ole mult palutud. Et selle koha pealt ma olen, jah, ma olen see, kes ei ennusta kunagi ette, et kuidas läheb, ma ei tea, Ukul Eurovisioonil või Ott Tänakul kuskil rallil, sest et ma leian, et nad ei ole seda palunud, see on nende karjäär ja see on ebaeetiline, kui ma hakkan nagu sellised asju vaatama ette ilma nende soovita. Mm-hmm. Et ma eelistan pigem, et ma teen tööd inimesega, ta tuleb minu juurde, ta tahab mingid vastuseid saada, ta annab mulle loa.
samamoodi kui inimene tuleb minu juurde ja siis hakkab küsima kolmandate inimeste elude kohta, siis ei ole sinu asi, vaata, et me ei ole temalt küsinud, et ta võibolla ei taha neid asju üldse teada, miks ma peaksin neid vaatama. Et samamoodi hea, kui ma inimestega nagu kohtun. Eks ma mingid asjad näen ikka ette ära nende puhul, aga noh, see on see, et ma hoian selle enda teada lihtsalt. Mm-hmm. Aga millised on, ütleme, kui inimene tuleb sinu juurde, millised on kõige tüüpilisemad, ma ei tea, mured või millega tullakse? Hästi erinevad on. Noh, kõige tavalisem, nagu mis on iga nädal, iga päev, on suhe ja tervistöö. Mm-hmm. Ja siis on... Siis on juba oma etteklass on siis suhted oma enda perega näiteks, noh, õed, vennad, emad, isad on ju, päranduse teema. Oi, see on siuke asi, et mul on endal tekinud viimasel ajal tunne, et ma ei taha ühtegi pärandust mitte kunagi. See on kohutav, kuidas inimesed lähevad nii tühisest asjast, nagu nii tülli kuidagi. Ja noh, ma ei tea, minu jaoks, minu silmis on kuidagi see nii tühine, et see on... See ei ole ise seda üles ehitanud või saavutanud, et see, kui see jäätakse, siis on see kingitus ja võtad noh, vastu on ju, aga et siis hakkab keegi teine pihta umbes sellega, et ei, et aga mina tahan oppis endale. Et noh, ja siis minnaks oma vahel nii raksu, et ei räägita aastaid päeva lõpuks mingisuguse maja pärast lihtsalt, mille väärtus isegi ei ole nagu seda väärt, et noh, kuidas see nagu kas üldse mingi rahasumma on väärt seda, et sa oma pereliikmetega lähed niimoodi raksu, aga seda hästi kurb nagu näha, kuidas inimesed lähevad. Ja siis üritadki leida mingid lahendused, kuidas ära leppida, kuidas mida saab, aga võt, kui ego võtab võimusteks. Et kui see ego ikkagi läheb sinna nii kõrgel ära, et ongi üks kõik, kui ma ei saa oma osa sellest majast, siis ma ei suhtle suga ja võt, nii ongi. Aga mida sellisele inimesele soovitada siis? Ta saab ise ka sellest aru, et umbes, et ära, ma ei tea, lase raha pärast enda pere suhteid tülli minna või ära rikku ära. Ta saab sellest aru, aga ta teeb seda ikkagi. Lihtsalt jonnakusest või? Jonn. Mm-hmm. Mm-hmm. Aga mida sa sellisele inimesele ütled? Siis ei olegi midagi teha, siis vali. Kui sinu jaoks on see raha nii palju olulisem, eks mina siis tülli ja istu seal tülis. Ja see on inimesele endale põhimõtteliselt palju kahjulikum. Muidugi. Aga vaat, kui inimene on juba nii egopõhine, et nagu seda sisemist mina just kui ei tulegi välja enam. Et ongi ainult see ego seal möllab saba ja sarvedega, siis noh, ega ei olegi palju teha. Et tal on valikud näha ju ette ära, ma räägin tal ära, mis ta valikud on, mis nagu saab edasi, kui ta valib ühe või teise. Või et kuidas nagu lahendada seda olukorda, aga kui ego on saba ja sarvedega ja on otsustanud, et ei võt, kas kõik või mitte midagi on ju, siis noh, mm-hmm. siis on see inimese enda valik niivis elada. Sinu emaga me rääkisime ka saatusest, kas sina usud saatusesse? Mingit moodi natukene. ma olen see skeptik alati. sa ütlesid praegu, et sa räägid inimesele, et kas ta valib ühe või teise, just. Et siis just kui nagu inimesel oleks valik. Ja. Et mis ta teeb, on ju? Ja siis on mingid asjad, millega ei ole, mis lihtsalt juhtuvad. Et need on nagu ette määratud mingisugused kogemused ja õppetunnid, mis ta peab saama. Tee, mis tahad. Saad ja kõik. Et sellepärast oled sa siia tulnud ja need asjad sa nagu noh, pead läbi tegema, on ju. Et palju saab valida loomulikult. Mina üldiselt vaatan ka väga tihti, vaatan ikkagi nagu need valikud inimesel üle, et kui sa teed niivisi või kui sa teed nagu teistpidi, on ju. Et kui sa tuled siit praegu töölt ära, kas sa saad sügiseks uue töö, no. Mm-hmm. Aga kui sa jääksid siia edasi, no, oleksid siin mõnda aega veel, on ju. Et mis siis, kuidas olukord laheneks sinu jaoks, on ju. Mul käivad isegi päris paljud ärimehed ja ärinaised oma mingi väga suuri nagu otsuseid kontrollimas, et kui teha niipidi või naapidi või kui teha nende inimestega koostööd, et kuidas see nagu, kas üldse toimib ja käivad nagu täitsa püsiklendina kontrollimas mm-hmm. mingeid asju, et mitte, et nagu, noh, ma üldiselt küll palun, et jääks nagu mingi aeg nagu vahele, et vastutuse peab inimene ikkagi ise võtma oma tegude eest. Aga käivad, kontrollivad niivisi, aga jah, ma usun jah, et nagu inimene väga palju asju saab ise otsustada ja valida. Lihtsalt aga ei ole ka mõistlik üle vaadata. Kindlasti on see ka selles mõttes, ma ei tea, kas sa tunned seda teatud vastutust, et inimene võib ju, noh, ta tuleb sinu juurde, ütleme, küsib, noh, mingi hästi lihtne asi, et kas ma jätan oma naisema või jätta. Mm-hmm. Et siis sa ütled talle, et kui jätad, siis juhtub nii, kui jätta, siis juhtub nii. Mm-hmm. Ja siis ta teeb selle valiku, ütleme, et ta siis jätab maha ja hiljem kahetseb ja siis võibolla süüdistab sind, et näed, sina ütlesid mulle, et siis saab kõik korda, aga ikka läheb kõik perse. Vot,
Eks suure andega ju kaasneb suur vastutus. Tead, ma ei ütle kunagi inimesele, et jäta oma naine või mees maha. Ja ma räägin talle ära need võimalused, on ju. Ja tegelikult, kui sa juba tuled sellise küsimusega, siis sul on iseenesest see vastus sees olemas juba, et kui see armastus oleks nii suur ja kõik oleks hästi, siis sa ei peaks sellist küsimust üldse küsimagi. Et pigem tullakse tihti ka kontroll või nagu nii-öelda, ma ei tea, kinnitama enda arvamust? Kinnitama või? Tullakse päris palju ja selles suhtes, et juba inimene tunneb ette ära, et see ei ole see ja ta tahab näha, et nagu mis siis saab, et kui ta nagu lõpetabki selle ära. Inimest on suur hirm üksi jääda. Hästi suur hirm on üksi jääda lihtsalt, et nad tahavad teada, et kui ma selle ära lõpetan, kas keegi tuleb veel mu ellu. Mm-hmm. No see ilmselt oleneb inimese vanusest ka, eks ju? Mõtjagi. Et kui sa oled juba vanem, siis sa tõesti võibolla kardad seda, et nüüd just. On liiga hilja, on ju? Just, kardavad ka noored. Mm. Aga sellepärast ka ma toon siia oma töösse hästi palju sisse psühhoteraapiat, et mis põhjusel teie suhe üleüldse on jõudnud sinna nagu staadiumisse, kus sul nagu tekib nagu küsimus, et kas võtta või jätta, on ju? Et teinekord need probleemid on nagu nii lihtsalt lahendatavad, et see ei pea minema lahku ja ma enne kõike üritan inimesi ikkagi nagu panna mõtlema selles suunas. Muidugi kui see suhe ei ole vägivaldne või ma ei tea, alkoholism ei ole seal vahel või kasinokurat, et üldiselt ma ikkagi otsin nagu mingisuguse lahenduse neile. Mm-hmm. Kas üks Eesti vanasõna on, et tõrva tilk meepotis rikub kogu meepoti ära, et ütleme suhtes või no, kas või ärisuhtes või mis iganes kohas, et kujutame ette, et see asi on tegelikult nagu päästetav, see ongi mingi kerge lahendus, aga kui inimene juba tuleb sinu juurde ja on juba seda mõelnud, et see ongi nagu see tõrva tilk, mm-hmm. et kas seda on võimalik siis eemaldada või... Ja, või... On tuldud ka minu juurde niiviisi, et ei kõik, ma tahan vist lahku minna, on ju. Ja mis siis saab ikkagi ja ta on selline ja siis nagu hakkad seda teise nurga alt vaatama, aga millal sa peeglisse viimati vaatasid? Et tegelikult ei ole sa asi nii hull ju. Põhiprobleemid on see, et ei osata üksteist kuulata. Ei kuula, süüdistatakse ja ei veedeta kahekesi aega. Et noh, kui ongi lapsed on juba vahel ja kõik on ju, siis noh, seal ei olegi midagi maagilist, vaid seal ongi lihtsalt nagu puhtalt nagu teraapiliselt läheneda asjale, et ei leita üksteise jaoks aega ja ei kuulata teine teist. Et kahekesi kuskil ajaveetmine ja kuskil käimine on väga-väga-väga oluline. Jalutamas või reisil või kas või lihtsalt nädalas korra kahekesi koos kuskil restoranis söömas lihtsalt, et sa pühendad selle aja oma kaaslasele täielikult. Ja kui see kõik ära kaob, asemel tuleb ainult töö, lapsed, rutiin on ju, arved, kohustused, kõik muu. Ja seda toredat aega oma vahel ei ole, kes inimesed kasvavadki lahku. Nad ei panegi üksteist enam tähele, ei olda toeks teine teisele ja siis ongi see, et kas ma peaksin minema lahku ja siis kui ma küsin, et aga millal viimati kahekesi koos kuskil käsite või midagi tegite? Oi, jah, võt. Siin aga äkki teil oleks nagu tore, kui te nagu jälle nagu koos veedaksite aega või käisite kontsertil või teatris kuskil, mis iganes. Siis hakatakse mõtlema, aga tegelikult on mu kaas on jumala nitsjakas vaata, et võib olla küll koos on ja et sa hakkad nagu hästi teise nurga alt lähenema asjadele, et kiputakse lihtsalt süüdistama hästi palju. Mm-hmm. No ilmselt siis on vaja sellist võibolla siis sa ei mängigi niivõrd nõia rolli, vaid sellise objektiivse kolmanda isiku rolli, on, kes nagu vaatab seda olukorda nii-öelda kaugemalt. Aga eks on ka neid suhteid, kus tõepoolest tullakse, küsitakse, et kuule, mis mul nagu toimub, et mees on Soomes ja nii edasi on ja siis paraku tuleb välja, et tegelikult on Soomes ka teine pere. Hmm. See on asi, mida ma olen kahjuks oma töös väga palju näinud. Ja sealt tekib ka küsimus, et ütleme, sinu juurde tuleb naine, kelle mees on Soomes, et noh, sinu ees istub see naine, mm-hmm. eks ju. Et kuidas, või noh, see naine on seotud selle mehega muidugi, mm-hmm. aga et kuidas sa saad öelda midagi siis selle inimese kohta, kes ei istu just kui sinu ees, et see on selle naise see mees. See on tema suhe, mida ma vaatan. Aga näiteks, kui see naine ei tea sellest, on ju. Mm-hmm. Aga kuidas sina seda näed? Vaata, kui sa küsid oma enda suhte kohta, siis see on okei, et ma seda vaatan. Mm-hmm. Aga ma ei hakka ju vaatama, kui tuleb välja, et näed sa, et sellel mehel ongi nagu teine naine ja edasi, siis seda naist ma enam ei vaata. Ja noh, ma ütlen ära, et seal keegi on, on ju, aga millega ta tegeleb, mis elu ta elab, kus ta tuleb, seda ma ei vaata. Et aga noh, see on kõige kehvem asi, kui siukest asja pead rääkima inimesele.
sest et vaat siis ma tunnen alati hästi suurt vastutust. Et ma kontrollin mitu korda, mitme pakiga, et kas võib olla, et ma praegu eksin ja ei eksi, lähevad koju ja võtavad vahele ja siis saadavad mulle ka kirjad, et aitäh Merili. Mm-hmm. No ma kujutan ette, et see on tõesti, sest see on midagi sellist, on ju, mille põhjal siis inimene kohe teeb midagi, teeb just. Nagu mingi, kas siis lõpetab suhte või mis iganes on. Et tihti peale, noh, ma alati ütlen ka, et ära nagu emotsiooni pealt kohe nagu saagi käima tõmba niimoodi, et see nagu kõik ära lõhud vaata. Et võtta see info, mine koju, kontrolli seda infot nüüd, et kas tunnistab ülesse, kui tunnistab ülesse, siis lähed oled natuke oma ette, rahuned maha selle esimese emotsiooni ja siis mõtled ratsionaalselt. Kus teile on väiksed lapsed vahel, kas on ühe korral olnud mingisugune kõrval hüpe või ongi täiesti teine pere kuskil on ju, et sa ei teeks esimese emotsiooniga seda kõik lihtsalt maa tasa. Et noh, et lapsed ei saaks ka kannatada, see on kõige olulisem. Ja no võt, mis välja tuleb, inimestel on Kalevi poegadel on Soome pere ja Eesti pere. Mm-hmm. Ja see on levinud probleem, mm-hmm. väga levinud probleem. Okei. Palju räägitakse selgeltnägijate puhul igasugustest šarlatanidest, kes lihtsalt võtavad heausklikelt raha ära, on ju. Ja ma noh, täitsa kujutan ette seda, et inimesed, kes on, ma ei tea, kas siis mingites eluraskustes või asjades on ju, ja tulevad ja tahavad abi ja siis noh, plekivadki mingisugust raha ja inimene räägib neile, noh, ma ei tea mida. Et kuidas sina sellesse suhtud, kui palju noh, sellised inimesi on ju, kes nagu väidavad, et neil on mingid võimed, aga tegelikult nad lihtsalt petavad inimesi. See on päris juba ausalt öeldes, seda on nagu hästi kurb näha, kuidas mul on käinud mitmeid inimesi, kes on ohvriteks langenud, kus makstakse kümneid tuhandeid lihtsalt ennast võlgadesse. Ja millega nad tõmbavad on see, et kui sinu peal enam ei mõju see needusjutt on lihtsalt nagu see on lege minu jaoks, et nagu täiesti uskumatu. Ja see toimib väga hästi. Kui räägid inimesed, oi, sul on needus, siis sa pead tulema nii mitu korda veel tagasi, siis on see, et oi, nüüd on su lapsel ka see. Nüüd sa pead lapsega käima, 5 korda pead käima. 7 korda pead käima, ei, ikka pead veel tagasi tulema, siis sa pead mingid asju hakkama ostma, siis sa pead seda tegema, teist tegema, kolmand tegema, muud kui maksma iga kord, kuni sul lõpuks ongi lihtsalt 10 000. Et nagu kuhu maani. Ja kõige nelgam see, ja nad usuvadki kõike. Ja see on ka teatav mingi selline sõltuvus nagu. Just, ja sellepärast ongi, mul küsitakse, et oi, et millal ma nüüd tagasi tulla umbes 6 aja pärast, mis on ei. Ma tahan, et vahe oleks kuskil 2-3 kuud, enne ma sind uuesti ei võta. Et need protsessid ja kõik asjad, et nad hakkad tööle, mis sa näed, mis on seal toimub, on ju, mitte nii, et saad mul järgmine nädal siin tagasi, et oi, sa ütlesid Merili seda ja seda, aga näed, võt ei olegi nii läinud üldse. Ma vaatan aastat, mitte ühte nädalat, et kui see naljakast osa teha kirjutavad mulle, et ma ei tea, mul ikka üldse niimoodi ei läinud, nagu sa ütlesid, mõtlesin, et jah, aga sa käisid eelmine nädal. Vaatan tervet aastal 12 kuud, mille jooksul sul nagu need asjad nagu hakkavad noh, muutuma ja juhtuma on ju. Et see vahe peab sisse ja muidu ongi sõltuvus ja hakkatakse lõpuks käima nagu iga küsimusega. Et lõpuks oledki lihtsalt noh, kas sa osta nagu sinki või juustudena. Reaalselt. Aga ei, Eestis ka ja eks ikka on neid sarlatane ka ja kahjuks on ka noh, ka teraapiamaailmas selles suhtes, et siin tulebki nagu väga kontrollida terapeudi puhul alati siis neid pabereid, neid tuleb küsida, et see jumal ei lase endale issand kedagi ligi oma alateadusesse ka kuskile, kellel ei ole vastavaid pabereid. Ja nõidade puhul noh, kui hakkab pihta see, oi, sul on nii halb energia, et ma ei saa sinuga tööd teha või et oi, sul on kindlasti needus ja sinu lapsel on needus ja su koeral on needus, siis nagu tasuks nagu vaadata ka kellegi teise juurde nagu natuke objektiivsemat juttu võibolla kuulema, et Eestis ma olen näinud umbes täpselt 2 inimest, kellel oli needus. Et ei ole nii, et igal teisel eestlasel on needus, et see on umbes 2 inimest ja sealt ei ole inimesest enam mitte midagi järgi. Et see on lihtsalt kondid ja nahkpaktilist. Siin võibolla hakkab eestlaste esoteeriku huvi neile vastu mängima, et kui sa tõesti noh, nii hullult seda usud ja et siis sa hakkadki käima iga küsimusega, et mis ma täna poest vastan. Ja. Aga mida see needus endast kujutab, et kui inimesel on needus peal, mida see tähendab?
mis see tähendab , on see , et inimene hakkab elavalt surema . Keegi kolmas on siis pannud talle selle needuse mm-hmm. ? Mingitel põhjustel peale pandud ja inimene hakkab praktiliselt elavalt niimoodi vaikselt hääbuma . Kaob ära rõõm , kaob ära elujõud , kaob kõik nagu , kõik , mis on hea ja ilus , nagu justkui muutub mustaks . Hakkavad tulema haigused , ükskõik mida sa puudutad , laguneb ära , kukub pähe sulle , noh , sa näed , et sa saad aru , et surm käib kanul sul lihtsalt kogu aeg . et noh , see on niisugune suhteliselt niisugune must versioon . või siis hakkab see , et su lähedastega hakkab pihta . aga see on nagu tohutult lühikese aja jooksul , kus hakkavad nagu niisugused noh , nagu väga surmalähedased juba kogemusi hakatakse saama , aga kõik nagu väga-väga lühikese aja jooksul . et aga neid on , õnneks on neid tegelikult võrdlemisi vähe . et vot noh , ma ütlen , ma olen kahte näinud , kus nagu asi nagu paistis päris kuri . siis tuleb aidata maha võtta või siis tuleb suunata siis , kas inimene saab ise maha võtta , saad aidata , juhendada teda või siis on see , et tuleb üles leida see , kes peale pani . kas needuse puhul on ikkagi ka oluline see , et , et see inimene kuidagi ise võimendab seda , et ma mõtlen küll , et see on kuidagi noh , kui praegu mõelda sellele hirmutav mõte , keegi võib mulle panna needuse peale , aga siis ma mõtlen , et noh , näiteks mina sellesse ei usu ja mind ei saa puudutada mitte ükski needus , kes mulle midagi paneb . no eks tihtipeale on tõepoolest see , et nagu vaata , oma usuga annad sa ikkagi sellele asjale jõu . mulle tundub ka , jah . et siinkohal on alati must seadus , see , mida mina luban , saab minuga toimuda , mida mina ei luba , seda siin toimuda ei saa . et noh , Pillu ja oma needuseid palju ei jaksa , et ma ei luba ühtegi needust omale mitte kunagi ligi . seega see ei tule siia . et ise , inimene saab ise olla iseenda nagu kõige parem kaitse . samamoodi ju ka noh , reaalses maailmas inimestega , kui sa suhtled , on ju , et kuidas sa lased endaga käituda ja kuidas sa ei lase endaga käituda mm-hmm. . Et inimene ikkagi nagu noh , ise annab sellele asjale jõu , et kui ma tõesti usun , et mul on needus , noh mm-hmm. siis võib-olla ongi , lähebki kõik sitasti . inimene mõtleb selle needuse omale ise ausalt öeldes välja mm-hmm. ja siis see hakkabki eksisteerima , sest ta on selle nii suure jõuga omale mõelnud külge , et lähebki kõik kehvasti , on ju . et ja siis tal ongi noh , tuleb nagu ja räägib , et näed sa , et aga on , et kõik läheb halvasti ja mul ei olegi mitte midagi hästi . kui sa räägid inimene juba , sul ei saagi midagi hästi minna , kõik on ainult halvasti , kõik ainult läheb halvasti . sa ei räägi niiviisi , et vot , et mul on nagu läinud nagu viimasel ajal päris kehvasti , on ju , vaid sa ütled , et mul läheb halvasti , siis juba edasi annad ka seda , juba sõnad ära selle , mis sul edaspidi tulema hakkab . nojah , siin tekibki nende noh , kõige jaburam efekt nende šarlatanidega , et ongi võib-olla kergeusklik inimene või vastuvõtlik inimene , kes läheb , on ju , mingisuguse kuradi nõiamoori juurde , kes ütleb talle , et sul on needus ja see inimene hakkabki seda uskuma ja nagu tänu sellele , et ta sai selle info , siis tal hakkabki halvasti minema nagu . just , et see needuse jutt jah , see mulle nagu ei istu ja teine on see , et oi , sul on nii halb energia kui sa tegeled inimestega , kui sa oled selgeltnägija või nõid , siis sa ei saada inimest uksest välja ja ei võta talt raha sellepärast , et tal on halb energia lihtsalt ja sa ei saa temaga nagu tegeleda . järelikult sa ei tohiks tegeleda üleüldse inimestega . ta tuleb sinu juurde ju abi saama , et toimuks mingi muutus , et tal hakkaks parem . ja ma nagu , ma olen neid lugusid kuulnud ja ma lihtsalt mõtlen nagu , kuidas nagu üleüldse nagu , kus tuleb nagu mõte neid vastu võtta , nagu teha , kui inimene tuleb uksest sisse ja sa ütled selle peale , et oi , sul on nii halb energia , mine minema . aga jäta vot siia laua peale see raha mm-hmm. . et vot järjekordne on ju , lihtne viis raha teenida . ja siis ta tuleb minu juurde ja siis on mure , näed sa , käisin . tuntud nimi , kõik asjad väga tore on ju , usaldad ja siis on kogemus selline on ju . et ma saadan ka inimesi edasi näiteks noh , Keidu juurde on ju mingite muredega , millega Keit on näiteks kodusem on ju kui mina või omal ema juurde on ju . inimene vastuvõtule räägib , mul on mure ära . ma saan aru , et nagu see ei ole nagu üldse minu teema , vaata , et ma nagu ei , me ei nagu taha hakata torkima , kui ei ole minu teema . ma saadan ta edasi , ma ei tule selle pealegi , et ma küsiks raha selle eest siis . mille eest täpsemalt ? et ma saadan tegelikult nagu teise spetsialisti juurde edasi , sest et see ei ole nagu minu teema . aga vot teevad , ma ei tea  aga no eks sellega lihtsalt mängib iseenda nime maha , ma arvan mm-hmm. . ma kunagi kuulsin lugu , kuidas üks selline noh , ütleme võib-olla
nõid , kes on igas väikses Eesti külas on olemas , ehk siis noh , mingi naine , kes lihtsalt teeb igasugu nõidusi ja asju , on ju , proovis panna inimesele needust peale ja aastaid hiljem tuli välja , et see , sellel naisel tekkis ise metsik vähk kehasse ja nagu kõik oli sellest läbi , noh , hästi hullult kasvas , on ju . ja siis ta vist proovis kuidagi enda mingit eksmeest , ma ei mäleta , mis lugu oli täpselt , aga proovis nagu mingit needust talle peale panna , enam-vähem nagu soovis talle seda ja siis talle tekkis see , et ma ei tea , kas see on nagu kuidagi , ma ei tea , teaduslikult seletatav , et see ongi kuidagi enda vastu tegi selle või ? tead , eks see on nagu karmavõlg . Reaalselt , et nagu luhta läinud suhe , kas siis inimene on nagu halb sellepärast , et ta ei armasta sind enam . kui ta ei tunne neid emotsioone sinu suhtes , siis ta ei tunne neid , ta ei ole sellepärast halb ja ta ei ole sellepärast kurja ära teeninud , jällegi ego saab aja sarvedega tuleb , eks . et ma tahan , et mind armastatakse ja kui sa ei armasta mind , siis ma hävitan su ära . noh , vot , aga kui sa nagu nii egopõhiselt hakkad mingisugust needust kuskil kellelegi panema , muidugi saad endale . ja teine asi on see ka , et kui on käpard , siis noh , lähebki valesti ja ongi korras . et see on asi , millega nagu mina jään hästi nagu ringiga eemal , et mul on nagu ka küsitud , et nii , mul nüüd juhtus niisugune asi , on ju , aita mul nüüd needus peale panna , põhimõtteliselt ma tahan ta ära tappa . vabandust , ma ei ole sari mõrvar , mult ei saa mõrva tellida , vaata , ma ei tegele selliste asjadega , ei ühegi needusega , millegi muuga . et nagu vale inimese valisid . Siuksed inimesed tuleks politseisse anda . suht jaa , ma täiesti kaalusin seda , et tegelikult võib-olla tõepoolest peaks nagu õigusorganite poole nagu pöörduma , et siin inimesel on nagu seda alati soovid noh , et seda oli muidugi näha , et see oli hästi emotsiooni pealt nagu tehtud , et ilmselt oli just juhtunud midagi ja siis oli esimese asjana kohe nii , kõik , maksan kätte , needus tuleb nagu kuule , rahune nüüd maha , ta ei ole ainuke mees siin maailmas , neid on veel . Needustest rääkides , kas ka selline asi on , kas seda tullakse sinu juurde küsima , et ma tahan mingisugust armujooki teha , et ma toon tema juukseid ja asju ? on see võimalik üldse ? on võimalik , aga oi , kus ma sakutan neid inimesi läbi , nii et tead , see on kõige hirmsam asi , mida üleüldse teisele inimesele teha . et sa nagu paned ta niiviisi nagu puuri , sa varastad inimeselt ta vaba tahte ja põhimõtteliselt ta nagu elu ära . et jällegi ega sava ja sarvedega tuleb , on ju , ma tahan , et ta armastaks mind ja siis ma panen ta ennast armastama sellisel kujul . see on praktiliselt vägistamine . et inimesel on füüsiline vajadus siis selle inimese järgi , kes talle selle peale pani , on ju , aga üleüldiselt on ta jaoks jälk  lihtsalt on nagu vajadus , mida sa ei oska kirjeldada , see inimene on jälk su jaoks , aga sul on see füüsiline vajadus nii suurte suhtes . et see on päris kole . Neid juhtumeid ma olen ka siin näinud paar tükki , kus on ikka noh , päris jõudne , mis on tehtud . aga oi , ma neid sakutan ja et kõige lihtne küsimus , kuidas sulle meeldiks , kui sind vägistatakse ? Mul käis hiljuti Andrus Kivi rääkis , siis ma vaatasin Novembrit , seal oli sama teema , et inimene pidi teise inimese sitta sööma ja siis nagu armastab , onju . aga mis , kuidas saab nagu , et kas inimesel tõesti on siis vaja näiteks tuua mingisugust , ma ei tea , juukseid või küüsi või kuidas teha armujooki ? vot , ega ma seda siin õpetama ei hakka ei pea alati päris nii hullult , aga põhimõtteliselt niiviisi need asjad justkui nagu käivad , on ju . mina neid ei tee , ma keeldun , ma ei ole ühtegi omale ka selgeks õppinud , et selliseid asju nagu teha , sest et ma ei taha , et mu peas isegi sellised teadmised oleksid . aga noh , peamiselt on ta jah , kas on siis mingite esemetega või on sõnumisega sama , needus . tegelikult on ta needus ju . et sa põhimõtteliselt küll , jah . nagu inimese elu tegelikult ära . võtad vaba tahte talt ära ja see on kõige hullem asi , mis sa teha saad . tavaliselt need inimesed surevad suht kiiresti ära , kes hakkavad niisugust pulli tegema . kas sa usud , räägitakse mustast ja valgest maagiast , kas sa usud nende vaesse ? Vot , ma saan aru , mida inimesed sellega nagu mõtlevad . et iseenesest ma ütlen , et maagia on maagia .
et tal ei pea värvi juures olema. Valge maagiga, noh, siis inimesed peavad silmas neid ingleid ja kristallikesi ja kogu seda puljeks. Ja mustaga siis, noh, minusuguseid. Needusi ja minusuguseid on ju. Mustmaagi esenesest on tegelikult ju, noh, vaat see ongi see needused ja sõike tahtlik kurja tegemine. Vaat see on mustmaagi. Et kus sa teadlikult ja tahtlikult teed neid asju, mis ei too teistele väga head. Või noh, kellegile mõnel ühel osapoolel on see kindlasti nagu kehva. Valge maagiga, no võt, need inglid ja kõik see... Oh, see on asi, mida mina nagu ausalt öeldes käin nagu kaarega ümpert, et ja ei soovita, sest et seal kaotada ära oma reaalsustaju ja puhta hulluks minna ei ole väga keeruline. Kahjuks olen näinud, neid olen kliinikusse saatnud. Et noh, kus hakati näppima ja tegelikult ootame ingli. Ingel ei ole alati nagu väga see hea tähenduslik asi. Et jah, ta on ju armas tiipedega tüdruk või poiss on ju, aga ingel tähendab ka muud. Et, no Lucifer oli just, ingel. Just täpselt on ju. Et, ja kui puhas Lucifer meil siis on. Et kahjuks on, ma olen näinud jah, neid lugusid, kus asja on lõppanud jah kliinikus nagu, sest et minnaks hulluks. Jah, need on need vastuvõtlikud inimesed. Mm-hmm. Aga rääkides nüüd sellest, et sa võitsid saate, mm-hmm. nüüd sa oled nõid, mis plaan sul üldse eluga on, et kas see on nagu sinu selline ürgne kutsumine ja sa kavatsedki seda enda võimeid edasi arendada, ja, olla nõid? Kindlasti. Tegeleda kogu selle selgeltnägemise ja kõige sellega kindlasti, et siia juurde ma õpingi nüüd psühhoteraapiat on ju, et kui on nagu teist laadi probleemid, siis kindlasti ka ise need siis probleemid noh, lõpun ära lahendada, sest praegu on see, et ma ei saa veel neid töösid teha on ju. Siis ma nagu saadan Eesti noh, tipkonstellööride juurde inimesi, kui on nagu sellised igasugused mustreid ja või siis alateadlikud probleemid, et mis vajavad natuke nagu teist laadi lähenemist ja teistsugust tööd. Et kaartidega neid asju ära ei lahenda lihtsalt niivisi. Aga siis ma usingi, et ma õpin selle ise selgeks, siis ma saan nagu need asjad nagu punktist A, punkti B ise ära viia ja teha. Et sellega ma arvan, et ma olen oma järgnevad, ma arvan, et 25 aastat kindlasti sisustan ära. Aga kuidas üldse on selgelt nägijal või nõial nagu enda elu elada, et sa ütlesid, et suhted, töö, raha või tervis on põhilised, millega inimesed tulevad, et ütleme, kui sina teed mingit tööd või lähed mingisse suhtesse, kas sa siis vaatad tulevikku ja siis pead loobuma sellest? Kui ma üle üldse vaatan mingid oma asju, siis ainult mingid tööasju ja see on ka suhteliselt nagu harva. Et kui on tõesti nagu see, et kus ma nagu hakkan mõtlema, et kui ma teen niipidi või kui ma teen naapidi, et ei tule seda vastust kuskilt, siis ma tahan ette ära näha, et mis see kaasa toob. Suhted ja tervise asjad. See tervisega nagu sa võid nagu vaadata pealiskaudselt ära, mis mured on, aga ma nagu üldiselt pooldan meditsiini. Et mina kindlasti ei hakka keda kuidagi ravima, et ma nagu saan soovitada ja kui ma näen, et sellele saab tõepoolest nagu läheneda tegelikult teist moodi, siis ma saadan kas Ervini juurde või Eevaldi juurde näiteks on ju mingite muredega võibolla oma ema juurde või Helve juurde, Keidu juurde, et ma ise tervise emadega ei taha tegeleda väga, et kuna mul puudub nagu vastavad teadmised meditsiinist, siis ma nagu eelistan mitte, et ma näen ära, mis inimesel on ja siis saadan ta siis vastavalt, kuhu on vaja minna. Kust üldse selliseid teadmisi saada erinevate nõiduste kohta? Sa ütlesid, et sa isegi ei taha seda infot, kuidas teha mingisuguseid armujooke, et seda ei ole sul vaja. Aga et kuidas, ütleme, õppida nõiaks, et kas see tuleb ainult sinu emalt või teistelt sellistelt inimestelt või on tõesti mingisugused vanad nõidusraamatud olemas? On ikka, raamatud on. Mul on kaks mentorit, kelle juures ühe juures ühte asja õppin, teise juures teist asja õppin on ju, kes on lihtsalt minust vanemad ja kogenemad, et seal täiendan ennast on ju. Ja loomulikult on ka raamatud siis, kus nagu mingeid teadmisi saada, aga väga palju asju, väga-väga palju asju on, see sõltub nagu inimese loost, kus see lihtsalt tuleb sul, et sa saad aru, mida selle murega nagu edasi teha.
et noh, kõige elementaarsemad asjad, mis meil on, ongi ju tuli, vesi, õhk, maa, et need neli elementi, mida nendega teha, kuidas need saavad aidata, sest nad on väga jõulised ja võimsed asjad, millega nagu saab nii üht kui teist teha. Ja nüüd mul on hakkanud huvi pakkuma ausalt öeldes taimevärk. Nii ma mõtlesin, ma otsin omale mingisugused raamatud ja hakkan uurima ravitaimi ja igasuguseid sellised vahvaid asju, kuna ma elan maal, siis nagu mõtlesin, voh, see on asi, mida võiksin küll toimetada natuke. Sa oled hakkanud kanepid suitsetama. Seda mitte, aga igasugused vahvad taimed, millega nagu kuidas mida ravida, sest vanasti ju rahvas raviski taimedega, ei olnud mingisuguseid selliseid tablette ja edasi on ju, et tegelikult võiksid need teadmised täiesti olemas olla, et kui, käepärast kui sul ei ole näiteks võtta valu vaigistit, siis mis aitab kohe on ju, et leida nagu selliseid lahendusi ka natuke. Ja alati noh, ikkagi täiendada ennast kõiges, et mulle meeldib, kui ma iga nädal saan midagi uut jälle huvitavat. No ja vana rahva tarkus, et seda ei tasu kindlasti kergelt võtta, et sellepärast ongi see nagu läbi, on ju sajandite meieni kandunud ja selline taime tarkus näiteks. Aga noh, mõtleks minuga juhtub ka selliseid asju, et ma mõtlen kellelegi, siis ta helistab mulle, siis ma mõtlen, siis ma näen tänaval kedagi, et kuidas nagu aru saada inimesena, et kas, ma ei tea, kas mul tõesti on mingisugune tunnetus või noh, sellised asju juhtub iga inimesega, on ju. Et ala teadvus juba. Yeah. Ja et see siis ei tunne ka juba, et või need teisavud on ju. On täpselt. Need on nii kihtid selles suhtes, et aju näeb juba, noh, ta on näinud juba ette ära tegelikult. See ongi unenäod on huvitavad, et need kui lähevad täide vaata, siis nagu inimene just kui näeb nagu tegelikult tuleviku ette ära. Ja siis see juhtub. Sest ja déjà vu'ga on ju alati see tunne, et ma just kui oleks selles olukorras täpselt olnud on ju. Ja nagu hästi täpselt. Et sa oled unes selle ära näinud juba. Ja sul on lihtsalt siis une nagu läinud meelest ilmselt on ju. Jaa, ta läheb meelest ära mingil põhjusel, ei ole seda vaja sulle vaata. Ja üldiselt tega need déjà vu'd on ka, ma ei tea, minul isiklikult on need nagu suhteliselt mõtetutest olukordadest. Minul ka. Et selle võrst ongi aju nagu leiab, et okei, ma ei pea seda prügi hoidma sinna. Ja mul viimati oli, kui ma panin mingit sööki ahju ja siis just nagu see, kuidas ma seda ahju ust liigutasin, see oli kuidagi noh, nii, noh, oligi siuke wow. Just, mul oli ka täiesti mingisugune naljakas lihtsalt mingi vestlus sõpradega, siis mul oli mingi, ma juba olen seda nalja kuulnud. No ma olen ise mõelnud nii palju igasuguseid erinevaid teooriaid välja, et üks teooria ongi see, et sa oled seda unes näinud ja ära unustanud, siis ma olen mõelnud, et äkki me ikkagi elame mingisugustes paralleeluniversumites, kus on nagu noh, meie elud on kõik võimaliku viisi nagu juba lahti mängitud, kõik variandid on tehtud, et siis tekib mingisugune kuidagi põrkumine seal vahel. See on päris huvitav teooria, ma ei olegi selle peale enne mõelnud, see on põnev, seda ma isegi mõtlen edasi nüüd. Et see on ka seotud lõpmatuse teooriaga, et kõik alates sellest pausist nagu, et kas ma tegin nii pika pausi või ma tegin sajandiku võrra lühema, kõik variandid on olemas, kõik nagu elud on juba põhimõtteliselt ära elatud ja siis kuidagi tekib mingisugune väike glitch nagu mingi matrix, siis tekib siuke déjà vu, et see oli vist mingi teine universum. Aga see on igatahes huvitav teema. See on huvitav täiega. Aga Merili, sa ütlesid, et kas oled julge? Kas olen julge? Ma olen julge. Sa ütlesid, et sul on hästi kerge ära arvata inimeste pilte. Ma võtsin sul ühe pildi kaasa. Päriselt. Ja. Sa ei pea muidugi seda tegema. Mul sa... ei ole kaarte kaasa, sest täna. No siis proovid käega. No. Mul on kaasas täpselt ümbrikusse pandud pilt. Inimese pilt on siin, ma ei proovin siin lollitada. Okei. Okay. Ja... Näed. Kohe selline suur. Suur ümbrik on. Võt, ma ei olegi niimoodi teinud vist ühtegi korda ülesannet, et mul ei ole isegi küünalt, mul ei ole mitte midagi täna. Kohe hommikul siuke vahv ülesanne, okei. Et see on minu jaoks olnud üks alati kõige, no see on hästi lihtne ülesanne ja see nagu täpselt kuidagi selgitabki sellele, et seal on pilt, mis ei ole, millel ei ole, see on paperil pilt, millel ei ole mingit energiat, midagi asja ja siis nagu, noh, kui minule pannakse ette ja see on, noh, see võib olla tuntud inimene, kes iganes, kui minule pandakse ette see, siis
ma ei tea, mille põhjal ma seda pakuks, mingi sisetunde põhjal või sellised valikud on nii lõputult. Väga huvitav. Ütleks, et just kui nagu must valge on see pilt. Teil on samas seal Ekspress Meedias, ma arvan, väga hea värvilised printerid. Värviline peaks olema, jah. Oot, näed, loogik hakkab tulema, on ju. Okei. Kõik on naiste rahvast on tajuda. Vähemalt selliseid naiselike mingisuguseid asju. Isu, ma ei tea isegi, tead, ma pakun sulle esimese asjana mingil põhjusel, kui sa ütsid mulle pilt, siis mul tuli esimese asjana Anu Saagim. Ma ei tea, miks, aga esimese asjana oli mul Anu Saagim. Võt nii, ma pakun sulle seda, aga ma vaatan, kes siin sees on. No vaata. Ma arvan, ma panin täiega puusse praegu. Need on asjad, mida ma tavaliselt jahten kaartidega. Vaatame nüüd, kuidas Merilit täiega puusse pani. Ma vaatan, et siin oli lihtsalt katkine paper sees. Mina ei saa. Ütleme niimoodi, et ma nii bravuurne küll ei ole, aga. Ja naise sa panid õigesti ja ma panin sinna Merili sinu pildi sisse. Aga võib-olla ma ala teadlikult pean ennast Anu Saakimiks. Võib-olla tõesti. Nii laha, aitäh sulle selle eest. Aga igatahes aitäh, et sai tulla. Oli meeldiv vestelda. Täiega tore oli. Mulle on nii meeldis. Aitäh sulle. Võt, edu sulle kõiges ja seekord sellised jutud. Sulle samuti. Nägemist. Eesti. Eso.